Chongbari jeswk sampai phairwk phairwk thwngrwng thengrak aswkno akarwk akarwk kebo jani jani thai yakarna soya seklaijak. Obo hai jorao tong kosong tongnai lukurokni bisingo khachuk buchuk kiri koro amchai. Patimungo sawi mankha, pha salni sanjani jorao thwngrwng themrang akar thanio Tipra Mothani khoroktham adong choprojakha. Abono twi amchai belai kheno tungphlajak. Thwngrwngni samung pai kiphil thanio Tipra Mothani khoroktham adong choprojakha. Choprojaknairokni bere khoroksa belai kheno sak derajak. Puila bono Belonia sakham nogo twlangkha, aroni Agartala GB sakham nogo refer khlaijakha. Abono twiwi mung tung khuwi themrangrokni mungwi Belonia thanao mamla khlaijakha. Yang o patimungno sejamung phunugwi themrangrokno romnani sanmung twiwi saringni dam tham tamani jorao Mohini Nagar ADC village Korolia Bari amchaio Tipra Mothani luajimung bai sejamung lahar himbotok tei lahar panda songchajakha. O lahar pandao sejamung kok saka MDC Debojit Tripura, manjakha Mothani adong Horendra Reang tei Orup Deb khubui kubun adongrok. Sir, norok tamoni tini Belonia subdivision ni je Mohini Nagar Korolia Bari o khadumang panda, khaduma himbotok phunukna nangkha? Tini oro chini Rajnagar assembly area, Mohini Nagar, Risomuk, sorry, Risomuk area ni je Mohini Nagar VCO. Chini Tiprasa rok Bubagrani dagimo bai je chini Tipra Mothani door to door phainai 2023 ni nirbachon no twiwi chwng susto babe ekdom thanda mejaj bai chwng para para kai door to door khe. Abono je chini bro aswk naithok tongthok khiye dopha bai kok kaham saye chini Tiprasa rok ma chaya ma nungya, chwngno depression bai khe khiyo, chwngno bahai khe deprive khiyo, abo chwngno bekhe bini insult khiyo, abo kokno priye chwng bino sa tongmani bisingo chini all local ni leader rok, je chini oroni twi thiye tongnai jemon Suresh Tripura, Subol Tripura, Somrat Tripura, borokno BJP Janajati Morcha khainai rok attack khe. Hingke chwng keha bo bulai ni naiya. Chwng to bini pho buya, chwngno pho ta budi. But jodi kono party chwngno challenge khe, hingke abo challenge khe Tipra Motha accept khainai. Abo mo chwng tini o bikhub misil rok khe. Chini oro bikhub misil no phaio, so phaio chini South Tripura ni boma hachuk je chini khachuksa MDC, Amphiyong Debojit, TCF ni chini takhuk Arup Deb, hingke chini district president, bibhinno jagani block president, local leader, Albar Uchi Sungdima rok joto tini borokno laio, chwng borokno jobab rio je chini Tipra Motha kormi no kokhono norom ta mani di, chini Tipra Motha kormi ni uporo jodi se kono Janajati Morcha phano wngthu, na BJP phano wngthu, tei others party phano wngthu, attack khe hingke aboni jobab chwng. Tini Dokhin Tripura o tini pura total area o Tipra Motha strong tongo. Chini Risomuk o strong tongo, Rajnagar o chini songothon tongo, Sabrum, Julaibari, Santir Bazar, joto jaga o chini strong tongo. Aro be tini jodi se bo Risomuk area o jodi se second time attack khe hingke, sudu Risomuk ni Tiprasa Tipra Motha nai tongya, o jaga o chini sara Tripura ni Tiprasa, Tipra Motha rok phai chwng bo jaga o chwng bono background ri phainai, chini Tiprasa no twi thema bai chini coming 2023 election no Tipra Motha single government khe chwng bo ha chini sara. Je miya je bunai Tipra Mothani borokno je bunairokno sini di mankha ba FIR de khlaikha borokni mungwi. Ni mane joto South ni bisingo special je Risomuk and Rajnagar boroni je chini Tipra Motha kormi rokno ang sao, Muslim, Bengali, Tiprasa, tribal joto no ang bono kok sa inchuo. Kuno ta kridi, free and fair khe samung tangdi. Nangni pisone chwng sara Tripura ni Tipra Motha tongo. Chini je hograni level ding, jeta high level ding khe je chwng phaimo, abono chwng motivate khenai, abono chwng kaham khe level khe twisa biye bono chwng help khenai. Chini Dokhin Tripura o ang naio jate keha kormi ni uporo pho attack wngye, kosto wngye ta tongdi, abo jaga o chwng pura help khenai. Tipra Mothano naimaya abo Tipra Mothano bumoni karon. Tipra Mothani upor aswk akromon khemani karon bono je tao sara Tripura o sobse party tor khe san thang khe Tipra Motha se. Congress phano wngtho abo national party, BJP phano wngtho national party. Chini o Tripura o je local party ni bisingo sobse tor wngha abo chini o Tipra Motha. Tipra Mothani elawa, Tipra Mothano bad riye Tripura rajyo kuno national party buskang Bidhan Sabha o government khe maya. Bang naio Tipra Motha o to maximum Tiprasa sentiment wngtha je chwngno depression no khwiklai tongo Delhi to Delhi. Ang ma sao time pho pho je mukhyamantri change wngha loge loge upomukhyamantri se mukhyamantri table o phainani kok. Abo boroni phai thangkha achanak na kunu MP, na bung kunu minister, na kunu MLA, hothat khe bono chief minister songriya. Abo bo chini Tiprasa onek sentiment nangma tongo. Kaje chini jagao develop wngya, na minister pho maya. Thik ase, mukhyamantri maya pho nongya, chwng sacrifice khe, Tiprasa to onek sacrifice nango. Himba kendro montri le twmani riya. Kendro montri bo chini maithai tong ble, aro chini Reboti Mohan Tripura sir bo tong ble. Mukhyamantri Tiprasa no riya khe kendro montri Tiprasa no ridi, abo depression no tongo chwng. Chwng abo dike daily deprive khe hinkhe chini Tiprasa le koi din tongnai. Are chwng thangsa, jere bubagrani ringma bai, chwng tao Tiprasa 90% thangsa, aboni loge chini Muslim Bangali bai jotto chini ek loge riha, je Tipra Motha bwskango single kheno party government form khenai hiye bang krimani karon chini upor akromon. Naidi bo bono bo bini phobo. Hingke jang bai chini Somrat abo bo tongo, Subol. Tei keha nukni bacha maya. To chwng bini obo thangnai, chwng joto thangwi nailainai. Abo dikhe ma position o jodi chwng tong hai khe abo position o chwng bo bangbai ma mani. Khe bunai rokni mungwi kunu FIR ba mamla rok khlaijak kha? Bunai rokni mungo chama khe rokni FIR khe abono chwng khub sigroi arrest ma khenai chini prosason rokbo chwng abono ta tagi rinai. Chwng actually chini Tiprasano akromon khlainai chwng borokno sari glak. Tamoni hwnba protek bar chwng nukha chini kormini upore je akromon khlainai borokno chwng uchit jobab rwnani bagwi chini Tipra Motha tiyar tongo. Aboni bagwi chwng thansa ma wngnai, thansa tongkhai chwngno kebo yasik porjonto tagwi manglak. Tinio ang sanai jara o Risibmuk under o je borok Tiprasa phano hindi, non Tiprasa phano hindi, je borok chini kormini upor akromon khlainai, borokno chwng uchit sikha rwi phunuknai takhuk tei bukhuk rok. Aboni bagwi chwng tiyar tongo. Chwng keboni birudde ya. Chini demand keboni birudde ya. Chini demand wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland kokno sanani bagwi chwng nuk bai nuk bai thangwi chini uthan sobha hindi, chini nuk sobha hindi chwng joto jaga thangwi chini o Greater Tipraland kokno kasuk rwnani bagwi chini kormi rok din rat chaitogwi samung khlai tongmani jorago je Subol Tripurani upor akromon khlainai, bono chwng husiar aro tongwi rwo. Tei next time khlainani bagwi chini dopha tiyar tongo tabuk. Tini o chwng nukha, bibinno jagao chini Tipra Mothani upor akromon khlainai sabo. Chwng chini toma khlainai. Chwng nukha, chini Risumuk khandi sara Tripura rajyogo protekta jagao chwng chini Tipra Motha jitini kwbangma borok tabuk kirijagwi tongo. Tini aboni bagwi chini upor akromon khlaiwi chwngno oboni bagwi bada khlaide manno, obono uansugwi tinio chini kormi rokni upor akromon khlai takhuk tei bukhuk rok. Chwng oboni bagwi chwng borokno sring khe se nai tongo. Jodi o Risumuk under o teisa jodi akromon khlai kha hwnkhe o Risumuk hor chwngnai. Aboni bagwi chini Tipra Motha jobab rwnai takhuk tei bukhuk rok. Chwng keboni tolabo tonglak, kebono kiriya chwng. Chini bubagra o kokno sao. Chwngno chini bubagra nainai ebong chini bubagra chini loge tongnai. Chini bubagra kubui no kubui sanai ebong kaham no kaham sanai. Takhuk Tipra Motha joto leader rok bono uchit jobab rwnai. Aboni bagwi chwng tiyar tongo. Chwng keboni birodhi ya. Chwng tabukbo sai tongo. Chwng keboni birodhi ya, chwng thansa nango, phaidi chwng chini loge thansa ni bagwi. Jodi o thansa na kasuknani bagwi kujukti khwnai, hamya kok khwnawi, jodi chini loge phaiyawi chini jodi khlaikhai, chwng bono o Mohini Nogorni simino sai tongo, sara Bilonia chwng kapi rwnai ebong uchit jobab rwnai. Aboni bagwi chwng ready tongo, takhuk tei bukhuk rok. Chwng kiriya. Chwng keboni tolabo tongya, chwng kebonobo kiriya. Chini bubagra tongo chini loge. Chini bubagra o kokno sao. Chwngbo. Tipra Mothani kormino jodi punorai attack khlai khai khe, nini nogo thangwi chongmai attack khlainai. Agini de takhuk rok, ei je first time, obo chini first time kormi je Subal Tripura song hai kormino, Chini Tiprasani memorandum, chini Tiprasani memory no narwkna bagwi je borok worker khai tono tini BJP ni kormi rok chwngno attack khlaio. Nwng hai BJP ni kormi ni borok no loka dawi saprak maya khe chini bo khomota hai hai ya takhuk lai. O je chini Belonia ni je lokat, Santir Bazar lokat, Baikhurani lokat, o lokat chini bagwi ya, norokni bagwi se wngnai, husiar tongnai takhuk rok. O lokat chini bagwi ya, norok jodi se omono limit o narwk maya hinkhe, norokni bo kintu jora sok phainai. Nini ama bo Tiprasa, nini babu bo Tiprasa, nwng bo Tiprasa hinkhe nwng bahai khe Tiprasa no nai maya jole takhuk rok. Aboni bagwi ang tei bisi kok saya. Rubber বাগানে রাবার কাটা, রেগার কাজ সবকিছু ছুঁড়ে ফেলে দিয়ে আমাদের প্রচারের কার্যে সামিল হন। আমাদের সরকার গঠন হলে আমরা জানি কাকে কি করতে হবে। আমরা কথা দিচ্ছি, আমরা বিজেপির মতো, সিপিএম এর মতো, কংগ্রেসের মতো দুর্নীতিতে নিমজ্জিত নই। আমাদের রাজা মহারাজার কোনো অভাব নেই, মহারাজার দুর্নীতির কোনো প্রয়োজন নেই। মহারাজা এই রাজ্যের মানুষের জন্য লড়াই করছে, আপনার অধিকার সুনিশ্চিত করার জন্য। আমরা মহারাজার একজন সৈনিক মাত্র। তাই আগামী দিনে সকল প্রচার কর্মসূচিতে সবাইকে যেন আমরা পাই, বিশেষ করে মা বোনদেরকে বিশেষ অনুরোধ রাখবো। তোমাদেরকে ছাঁটিয়ে বিদায় করব। আমাদের ছোট মোটো একটা কর্মকর্তাকে সামান্য আঘাত করে আজকে নমুনা দেখেছো, এমডিসি থেকে শুরু করে ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট থেকে শুরু করে তাবর তাবর নেতারা এখানে পৌঁছে গেছে। আমরা সতর্ক করে দিতে চাই, আমরা রক্তবীজের সন্তান, আমরা রাজ পরিবারের নেতা, আমাদের নেতা, আমরা কাউকে আক্রমণে বিশ্বাসী নই, কিন্তু এটাও বলে দিতে চাই, আমাদের গায়ে যদি কেউ ফুলের ছেলে দিতে চায়, ছেলের কথা বলা হবে না, ছেলের কথা বলা হবে না। বিজেপির বন্ধুরা, এই মিডিয়ার মাধ্যমে এইখানে উপস্থিত, যেখানে দূর থেকে শুনছেন চোরের মতো, সতর্ক হয়ে যান, ছেলের কথা বলা হবে না। আপনারা জানেন বন্ধুরা, গতকালকে আমাদের সুবল ত্রিপুরা নামে একজন কার্যকর্তাকে ওই চুপিসারে রাতের আঁধারে আক্রমণ করেছ। আরে বেটা, কাপুরুষের মতো কেন? দম থাকে তো সামনে লড়ে দেখা। তিপ্রা মথাকে রুখে দেখা। দম কতটুকু? আমরাও বুঝে নেব, আমরাও দেখে নেব। 1 ইঞ্চি জমিও ছাড়া হবে না, 1 ইঞ্চি জমিও ছাড়া হবে না। সাবধান হয়ে যাও, নতুবা 2023-এ নতুন সরকার গড়ার পরে জবাব পই পই করে দিতে হবে। সাবধান। अच्छा, और भाई, रोकने वाला कोई नहीं है। बहुत दूर दूर तक रोकने वाला कोई नहीं है। সুতরাং সাধু সাবধান, চোর চামার ছেচররা সাবধান, বিষ খাবেন না। বাঘ, আহত বাঘ কিন্তু আরো বেশি শক্তিশালী। আহত বাঘ আরো বেশি শক্তিশালী। टाइगर अभी जिंदा है। তাই সাবধান হয়ে যান। তাই আজকের এই সমাবেশ থেকে সবাইকে একটা অনুরোধ করব, বিশেষ করে মা বোনদের এবং যুব বন্ধুদের, এই মাত্র ইলেকশন শেষ, নতুন সরকার গঠন হতে আর 40 থেকে 45টা দিন আছে। এই 40 থেকে ঋষ্যমুখ বিধানসভা কেন্দ্রের প্রতিটা বাড়িতে ডোর to door campaigning কর্মসূচি চালু করেছি। আর আমরা যেই মাত্র মানুষের ঘরে ঘরে যাওয়ার কর্মসূচি চালু করেছি, আমরা দেখেছি যে এখন পর্যন্ত এই 4 দিনে 70 পরিবার বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথা দলে যোগ দিয়েছে। আর তা দেখে ওই বিজেপির কুত্তারা, ওই বিজেপির সন্ত্রাসীরা পাগল হয়ে গেছে। আমরা বলছি, বন্দুক খেলা হবে। এখনো নির্বাচন বাকি আছে, এখনো নির্বাচন ঘোষণা হয় নাই। এখনই তোমরা পাগলা কুকুরের মতো শুরু করেছো। নির্বাচন ঘোষণা হলে তবে দৌড়াতে শুরু করবে। এই সমাজের সম্মানিত এই বিক্ষোভ সমাবেশ থেকে আমার এখানে যারা উপস্থিত কর্মকর্তারা আছেন, যারা মা বোনেরা আছেন, আপনাদের কাছে একটাই আবেদন করতে চাই, আপনার স্বামীর উপর আক্রমণ হবে, স্ত্রী কেন বসে থাকবে? ভাইয়ের উপর আক্রমণ হবে, বোনটা কেন বসে থাকবে? দাদার উপর আক্রমণ হবে, দিদি কেন বসে থাকবে? বসে থাকা চলবে না। আগামী দিনে তিপ্রা মথা যে সমস্ত কর্মসূচি নেবে, সেই সমস্ত কর্মসূচিতে সেখানে আপনি নিমন্ত্রণ পান। কিংবা নাপন, আপনার কানে যখন কোনো কর্মসূচি, কোনো প্রচার কর্মসূচি কিংবা কোনো মিছিল মিটিং সভা সেখানে আপনাদের কানে পৌঁছবে, সবাইকে অনুরোধ করব, আপনারা কাজ ফেলে দিয়ে নিজের উদ্যোগে এখানের মধ্যে চলে আসবেন এবং আপনারা 2023-এ তিপ্রা মথাকে শক্তিশালী করবেন। এবং আজকের এই বিক্ষোভ সমাবেশ থেকে আমরা একটা জিনিস কথা দিচ্ছি, আমি একজন বাঙালির ছেলে, আজকে বাঙালিকে পাহাড়িকে কোনো ভেদাভেদ